Ágætu gestir, nú er komið að því að kalla fram björtustu von okkar Hollendinga þetta árið. En áður en að það verður hugfyrst, skuldum við bjóða í salinn Þórdísi Erlu Gunnarsdóttur. Velkomin í Jettisöld, Þórdís Erla. Ég þurfa engin orð, skulum horfa og njóta. Já, við skulum skýna til leiks hrossið sem að Þórdís Erla situr hana. Þekkja margir kannski, þetta er hún Terna frá Auðsholtshjáleigur. Hún er undan heiðursöfnum frá svona Baroninn frá Strandarkvöldu og Trú frá Auðsholtshjáleigur. Þetta er Kápdæmi Hrissa, notið hefur 844 fyrir byggingu, 856 fyrir hæfileikar. Sjáðið þeirna. 851 fyrir aðalegur. Hún var þriðja í flokki 6-vitarhrísna á landsmótinu 2014 og hefur skorað nú meðni minna 7,56 í tölti. Þannig að þetta er frábær og fjölhæf hrissa. Hún hefur átt þrjú afkvæmi þessi hrissa nú þegar og það fyrsta er einmitt í tanningu núna verið gaman að sjá hvort að toppar móður sína svolítið til. Þessi hrissa mun meðal annars 9 fyrir tölt og 9 fyrir fyrri og skal engan undra. Þetta er augna konfekt, gaman að sjá það stöldur hér saman frá þessum sjálfum. Eftir dátnir hafa hlotið bíkarinn 2013, Anna Kristín Friðriksdóttir,
Dalvík, 2014 Þóra Höskuldsdóttir Létti Akureyri, 2015 Telma Tómasdóttir Grana Húsavík, 2016 Kristín Ellý Sigmarsdóttir Létti Akureyri, 2017 Bjarni Fannar Brynjólfsson Dalvík, 2018 Eiríkur Már Birgisson Létti á Akureyri. Bjartasta borg ársins 2019 Atli Freyr Marjónsson. Kom eins og stormsveipur fram á höfnin síðast við vetur og sýndi og sannaði að hér er einn af okkar framtíðarglöggum sem vert er að muna eftir. Atli Freyr kom hingað inn í Hestamannafélagi Létti í upphafi síðast árs og síðan þá hefur nafn hans verið að vöru okkar margra fyrir vasklega framgöngu kappans, ásóttum og elgin sem við lífetta. Árangur Atla síðast þinn ári var einnig glæsilegur og orðvelvöld hlutann. Frægðarsól, landsgein, skert og landsdóttinu síðast þinn ári segja má að Freyr hafði orðið landsfrægur á einn degi útlýtti glæslega framgöngu sína og hestinn Óðinn og Vingólfsboði í forngefni ungmennaflokki á landsmóti hestamanna. Frábær forngefni var að bæta á Atla Óðni og efsta sæti var hans. Það er eins og allir vita, keppnin ekki búin fyrir hún búin. Það vissi greinilega að var ekki Óðinn á þessu sinni og því fór sem fór. Landsmótsstyrninn í ungmennaflokki býður létt knappa í ennum sinni. En Atli Freyr vildi sýna það sanna að árangur hans sem knapa var engin undantekning og á Íslandsdóttinni í Reykjavík nokkrum dögum eftir landsmótið í fyrra mætti kappinn aftur í Lýðdalinn fullur sjálfstraust og þar fór sólin að skína og umundaði og nú skein sólin allan daginn og Atli landaði Íslandsmeistaratitli 2022 og hesturinn sverði frá samstöðu. Atli Freyr var síðan til haust og valinn afgreiðsknapi hestamannafélagsins Léttis árið 2018 í ungmennaflokki og nú upp á árs var að valinn til ungmenna í hestaðinni frá þau. Allir hreyfi frábær fyrir minn ungmenna sem nú eru að hasta sér vart í hesta heiminum hér á Úslandi. Glæsilegt árin á baki og uppskeran sannlega stór glæsileg. Hjartasta von ársins 2019, Atli Freyr Marjónsson. Og afhendi þennan glæslega bikar sem þau gáðu hér fyrir nokkrum árum síðan.
Egill Már Vignesson situr um þýtur frá Narfastöðum. Hrissuna er við náttúrulega búin að kynna í bak og fyrir og hún kynni sínu best sjálf. Líkur stopp og gæði hérna frá Egill Már Vignesson. Ég komst að því að ég ætti að fá besti.
Réttur er uppalinn Lemon Street. Verkur á þakkinu. Ég ætla að byrja þetta á svona vorkveðju frá hestamannafélaginu. Geislað á hvernig fallegt og djúpt ljóð. Nú, þeir eru mættir. Það þarf ekki að sýna neina hvað þess að hér. Það er ekki við Gunnars og Jörgfólks á sveðinu. Ljóðið er einhvern veginn svona. Er vorið kemur lifnarlaug áttu hér. Gufvössinn spretta tíbrá yfir sænum. Hundur Stefáns Buffið Húsveig mér en hann er svo glaðast í á bænum. Ég hef fundið daginn. Og þetta er svona auglýsingar og svona áhuga að hafa svona ektunarbúr búa sín í þetta magninni. Og hérna, náttúrulega bara vonur. Hérna, það er svo líður og býður og þá sem er þess örlar og svona. Svo segir ég, hvenær verður ræktunarbúr sín? Þannig að það ekki fara að byrja. Ég hefur náttúrulega með neitt að jobba með neitt. Sá það ég er að redda þessu. Fúsi og Bjössi málar, þetta gengur og þá að redda hlutur og strax. Svo ég leiði úr á ofan, stjeri verð fjóra hringi rétt sæmis, reyði svo úr á neðan, stjeri verð þrjá hringi rátt sæmis. Þá sagði Helga kona mín, þarna sjáum við ástæðina hverju maðurinn er á örgumútu. Þá sagði hann, þetta er einhverjum sem að er ákvæmlega hlítið mig, já, hann er bókið mér. En hérna, þetta gengur bara prýðinguna. Það er náttúrulega, sláttur er búinn alltaf fyrir austan. Gaman að spurta þetta er vel komið hérna, fyrir norðan, spretta alveg þetta. En ég ætla ekki kann. Var, er með fimm hænur, var með hana einn, þetta er flottan en manniður og hann var svo glaðast á bænum, eins og segir í góðinu. En Lísa var eitthvað með svona, Helga í bræði, hann drap, hendur út úr bænum, að því hann reyði astaskap annar manna hænum. Svo ætlaði ég nú að segja eitthvað gosalega mikið. Hann er lítið til þjálfum þessi sem ég fer að hætta þessu. En kom í huga mín vísa. Og því með hann er ráða hvort hún er frýðin einhvern annan. Lítil sál í náu risi. Lasta skjóða engri lík. Versta nefni kælsi brenni mín og rosast. En hérna, er ekkert glöð að sjá mig? Ég hérna, þessi hestur var nú ekki graðhestinu. Ég fékk hérna, fékk maður mikið fyrir byggingu en gríða með hátt fyrir kosti. Ég sjá hvað sem sem, en hérna ég bara óskipu gleður hátt hér, bakkar. Og takk ég eftir einu, er þið öll að horfa á mig? Því þegar ég ekki eftir að sjá minni töff ásettu í kvöld. Thank you.
Já, hrunið er auðvitað þekktur flóðhestur undan Hrannari frá Höskuldsstöðum og Hettu frá Breiðamörk 2. Þetta er klárhestur með 8.9 aðalíkun og það er 8.41 fyrir hæfileika og hann hefur komið fram í gegnum tíðina við ýmis tækifæri og staðið sér vel, aðtækisverður hestur og hann komst nýlega í eigu Vansteins Stefánssonar og er hér setin á dóttur hans Margréti sem er svona rétt að byrja að vinna með hann og hefur aðeins komið fram með hann núna seint margt vetrar og þau eru mætti hérna norður til að gleðja okkur og hvað segja menn þennan 18 metra höfðingja á standið á hóð? Þá er það á Anna Kristín Auðbjörnsdóttir og Snöpp frá Hólaborgir.
og Auðun þar er Auðunsdóttir og Svafi frá Skúrslæk. Já, og Urður Birta Helgadóttir og Létti frá Húsanesi. Anna Ágústa Bernhardsdóttir og Lúna frá Miðkoti. Þá komið henni Áslaug Lóu Stefánsdóttir með hana Grá frá Akureyri og það stutt hjá Rís Arna Óttarsdóttir með hana Mist frá Ístra Fróðótti. Svo það Engin Birna Hreinsdóttir og Bragi frá Björgum og Margrét Ásta Hreinsdóttir og Demant frá Hraunbæ. Þá komið henni Söndru frá Hreinsdóttir og Sigja frá Sýrrikjum. Og að lokum Bjarni Anna Úrskóttir og Spuni frá Hrjúkalíð. Þetta þessi frábæri okkur sem að kemur hér inn og stillir sér upp fyrir okkur. Þau eru búin að vera að æfa í vetur undir styrkistjórn Fangisar og Ragnars. Þetta frábært framtak og það að mörgu að huga þegar maður ætlar að vera í keppninni. Þetta er áttavetra fyrir þetta misti frá
litli brekku og nýtu frá Skriðulandi. Já, og þar fyrir öll að með Malin Maria Ingvason og Talinga frá Hlíðarenda. Hún áttavetur gömmu undir kappa frá Kondu og Gertu frá Hlíðarenda. Svo sé ég nú hérna, knarfinna rauða hefstu en tók hambresu beginna þegar þetta var Ragnar Þór Magnússon. Á Rún frá Reynistad, 12 vetra, rauður ég verið undir Steingrímur á Arnarstöðum og Endingur frá Þver og í Skíðabæk. Já, og hitt rauðarfólki sem að hér vera á sali, það Björn frá Akureyri, sem þetta nokkuð undir Karl Leik Tryggvasyni. Þetta 700 góðum prissa, hér næsta áhaldur núna. Og hún undan Orra frá Tungvílandi og Nótt frá Tungur. Það ekki bara ná að vera hlöðum við minn. Það var að bara sann sem móð og gleður hún. Það reynda 13 á besta sínum í Íslandi. Við skulum bara skrúa þess upp í gips og horfa á þetta glæsilegu möglesur og gaman þeirra.
þess að þetta verða ekki nóg fyrst. Já, þú ertu að skræða þér? Ég er þetta að gera vægt sem er. En þeir glæsilega stelpur. Já, já. Thank you.
þokkalega vel líðandi með allan þessar gæringar. Já, Guðmundur var að þetta hrafa. Thank you.
Takk, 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 takk,